Washingtonimi aqagu pingasunngornermi ataatsimiinnissaq sioqqullugu Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunerullu tusagassiortunik katersortitsinerminni oqaatigaat peqatigiilluinnarlutik USA-mik ataatsimeeqateqarumaarlutik. Velkommen alle sammen. Kære grønlændere, I skal vide. Asasakka kalaallit nalussanngilarsi ataatsimooratta, ullumi aqagu aamma qaqugumut ataatsimoortuaannassaagut. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut atatillugu qaasaasimaneq aamma sammiumaarparput, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Danmarkillu nunanut allanut ministeria Lars Løkke Rasmussen USA-mi præsidentip tullersortaanik Kalaallit Nunaat pillugu præsidentip illorsuani aqagu ataatsimeeqateqartussanngorput. Qamani USA præsidentiata illorsuani Kalaallit Nunaat pillugu nunatta nalunaaqutaa malillugu aqagu marluk qeqqanut pissangatigineqaqisumik ataatsimiittussanngorput. Den amerikanske vicepræsident J.D. Vance har ønsket USA-mi præsidentip tullersortaa J.D. Vance ataatsimiinnermi peqataanissani kissaatigisimavaa ataatsimiinnermilu qaaqqusisuusaaq. Taamaammat præsidentip illorsuani ingerlanneqassaaq. Aamma USA-p nunanut allanut ministeria peqataasaaq. Med ham som vært og også med den amerikanske udenrigsminister. One way or the other, we're gonna have Greenland. USA præsidentiata Kalaallit Nunaata assinga nikorfalluni isigigaa USA-mi præsidentip illorsuata Instagramiani saqqummiunneqarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Allagartaqarporlu Monitoring the Situation. Kalaallisut nutserlugu oqaasertaqarluni pissutsit nakkutigineqarput. Kisianni 1951-imi illersornissami isumaqatigiissummi periarfissaareerpoq ilaa sakkutooqarfiginerusarneqarnissaanut. USA-p nunarput pillugu oqariartuutigisaqattaagai pillugit Vivian Motzfeldt Amerikamiunik ataatsimeeqateqassaaq. Kisianni aamma piumasaqarluta. Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui USA-p nunanut allanut ministeria Marco Rubio ataatsimeeqatiginiarlugu sapaatip akunnerata siuliani noqqaassutigaat. Washington DC-milu ataatsimiinnissaq aqagumut tassa pingasunngornermut ullulerneqarpoq. Ataatsimiinnissarlu aqaguinnanngortoq præsidentip illorsuani pisussanngortinneqarpoq. Vores baggrund for at bede om det møde, vi nu har fået. Ataatsimiittoqarnissaa qinnutigisimavarput, oqallinnerit kingullertigut ilungersunarsiartuinnartut inimut ataatsimiiffiusumut immitsinnut isigaluta oqallisiginiassagatsigit. Hvor man kan se hinanden i øjnene og tale om de ting. Ataatsimeeqatigisassaallu J.D. Vance nulianilu Usha Vance Pituffik Space Basemut siorna marsimi tikeraarput, danskillu appisaluullugit. Which is that Denmark hasn't done a good job at keeping Greenland safe. Danmarkip Kalaallit Nunaat isumannaatsuunissaa isumagilluarsimanngilaa. Nunatta USA-mik ataatsimeeqateqarnissaa pillugu KNR TV-kkut tassa aqagu nalunaaqutaq ataaseq qaangerlugu tanneq pingasuniit toqqaannartumik aallakaatitsisoqartussaammat qilanaartuutigissavarput. Naalakkersuisuni siulittaasoq aamma danskip ministeriunerat tusagassiortunik ullumi katersuutsitsipput. Peqatigiilluinnarlutillu USA-mik ataatsimeeqateqarumaarlutik oqaatigaat. Det har ikke været nemt at stå op. Ukiorpassuarni iligisatsinnit kimigiiserfigineqarnermut makinneq akueriuminaappoq. Ilungersunarnerpaat siutsinniittut takussutissaqangaatsiarpoq. Og det er undervejs blevet stadig Ataatsimoorneq ersarissoq Mette Frederiksenip erseqqissarpaa. Kære grønlændere, I skal vide, at vi står sammen. Asasakka kalaallit nalussanngilarsi ataatsimooratta, ullumi aqagu aamma qaqugumut ataatsimoortuaannassaagut. Nunarput ilungersunartumiinnera Naalakkersuisut siulittaasuata naqissuserpaa. Vi står i orkanens øje i Grønland. Kalaallit Nunaanni aaqqiaginnginnermi qitiuvugut, tatineqarnermiippugut. Tamannali nunarsuup aaqqissuussaaneranut apeqqummut ilisimasatsinnut tunngavoq. Tamanna ajalusoorpat nunatta nunarsuullu sinnerata ilungersunartut unammillertariaqalissavaat. Ataatsimoornerlu Jens Frederik Nielsenip aamma naqissuserpaa. Vi står sammen i kongeriget Danmark. Kunngeqarfik Danmarkimi ataatsimoorpugut. Nunallu killiit ilaaniittuaannassalluta. Kalaallit Nunaata siunissaa kalaallinit aalajangerneqassasoq namminersorneq pillugu inatsimmi allassimavoq. Nalunaarut tamanna USA-mut aqagu angalanermi anngutissavarput. Mette Frederiksen tapersiivoq. Og det handler om, at små lande ikke skal frygte store lande. Nunat minnerit nunarujussuarnut ersisussaanngillat. Nunarsuarmi aaqqissuussaanermiippugut, ataatsimoorpugut, ataatsimut ingerlaqatigiippugut, oqariartuuterput ersarippoq, Kalaallit Nunaat tuniniagaanngilaq. Kuupik Kleist tamassa. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Mette Frederiksenip ministeriunerlu tusagassiortunik katersortitsimmata ersarilluinnartumik qilleqqissarneqarpoq. USA-mik ataatsimeeqateqarnissaq ingerlanneqalerpat ataatsimooqatigiilluinnassallutik. Taamatut oqariartornera qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaarutilerujussuuvoq isumaga naapertorlugu. Tassami nunarput sakkutooqanngilaq siullermik imatut qunusaarisinnaasunik. Taavalu aamma periarfissinnaveersaartariaqarami USA akornatsinnut inissinnissamut. Taamaalilluni ila ataqatigiilluinnarnissaq pingaaruteqarpoq aammalu udenrigsministeri taava nunanut allanut naalakkersuisoq. Taakkua sioqqutsisumik isumaqatigiittariaqarput qanoq inississanerlutik. Tassa massakkut paasereerparput præsidentip tullersortaa aamma peqataasussanngortoq. Taamatut ilaasussanngornera qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa J.D. Vance ilisimaneqarpoq ikuallatsitsisartutut. Taamaalilluni ila ulorianarnerulerpoq qanoq oqassagunga. Ataatsimiinnissaq ulorianarnerulerpoq. Taavalu taassuma aqutsisunngortussaanera aamma taamatut oqaatigineqarami. Ataatsimiinnermi aqutsisutut qanoq iliuuseqarnissaa nalunarluinnarpoq. Kisianni uanga ilimagaara, tassami Amerikkarmiut sianigisaqanngitsutut saqqummertaramik kineserit russillu umiarsuaat ulikkaarpoq, imartatsinni tamakkuninnga ila, paasitseqqunngitsut. Ja. Immaqa piaaralutik tassami maani aallartitaqarput aamma Amerikkarmiut amerlasoorpassuit nalunngilaat pissutsit qanoq ittuunersut. Kisianni tamakkua atorpaat taavalu taassuma J.D. Vancep tamakkua atoriasaassappagit soorunalimi ulorianarpoq. Qanoq allannguisinnaatigissuat? Naluara allannguisinnaanersoq kisianni uanga neriuppunga oqaloqatigiinnerit ammarneqassasoq. Tassami ila naalakkersuisut USA-miinnikuunngillat. Aamma danskit naalakkersuisut USA-miinnikuunngillat. Qinersinerup kingulleq ilanngullugu. Taamaattumik massakkut taamatut ataatsimeeqatigiilernerat assorujussuaq pissanganarpoq, taavalu aamma aarlerinarluni aappaatigut. Tassa nalunngilarput naalakkersuisuni siulittaasuunikuuvutit, aamma taamatut angalanissamut pingaarutilimmik pinngitsoorani piareersarfiusarsimassaaq. Vivian Motzfeldt eqqarsaatigissagutsigu killiffia qanoq takorloorsinnaaviuk? Takorloorsinnaavara siullermik naalakkersuisuni eqqartungaatsiarneqarsimassasoq. Aammalu naalakkersuisut siulittaasuata oqaaqqissaarutai apuutissagai. Taavalu aamma ila tusaamanarpoq imaluunniit tusallatsiarneqarpoq nammineq danskit naalagaaffiat sinnerlugulusooq oqaluttussaatitaasoq. Taamaattumik pissanganarpoq assut Vivian Motzfeldt qanoq pissuseqarumaarnersoq. Aammalu neriuppunga, nerioqaanga ataatsimiinneq imatut kinguneqassasoq oqaloqatigiinnerit aallartittut. Tassa innuttaasut ilaat ernumassuteqalereerput, naatsukullammilli qanoq neriuuteqarpit? Neriuppunga soorunalimi ilimaginngilara aamma sakkutuunik maanngartitsisoqassasoq USA-minngaanniit tiguariartorluta. Nerioqaangalu aamma innuttaasut inussiarnersumik tigussagaat imminnut inussiarnisaassasut. Taavalu aamma eqqissilluta inuusinnaanerput nangissagipput. Kuupik Kleist, qujanaq pulaarsinnaagavit. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmi akisussaaffik ilinniartitaanermut kultureqarnermut timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisup Nivi Olsenip tigugaa meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Taamaalilluni Nivi Olsenip naalakkersuisuuffigisami saniatigut meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut nunamullu namminermut naalakkersuisuusimasut Mads Pedersenip decembarip qulingiluaani naalakkersuisutut tunuarniarluni aalajangereernerata kingorna akisussaaffigilerpai. Qasigiannguani Aasiannilu Kangersunerup Kangerluanit erngup nukinganik innaallagissiorfimmik pilersitsinissaq avatangiisinut sunniutaasinnaasunik nalilersuinermit, tassa ASN-imit, akuersissutigineqartoq Pinngortitamut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Qasigiannguanut Aasiannullu innaallagissamik pilersuisussamik Kangersunerup Kangerluani erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfissaq Kommune Qeqertaliup attanneqarsinnaasumik mingutsitsinngitsumik isumannaatsumillu innaallagissamik pilersorneqalernissaanut alloriarneruvoq pingaarutilik, avatangiisinut naalakkersuisoq Peter Borg oqarpoq. Danskit sakkutui nunat NATO-mi ilaasortat sakkutuuinik peqateqarlutik Kalaallit Nunaanni ataavarnerusumik takussaanerulissapput, illersornissamut ministeri taama oqarpoq. Nunat NATO-mi ilaasortat Issittumi takussaanerulernissaat pingaartinneqartuarsimasoq illersornissamut ministeri oqarpoq. Det har jo været en dansk prioritet igennem de sidste flere år. NATO-mik oqaloqateqarnissaq minnerunngitsumillu NATO-p Issittumi maluginiarneqarnerunissaa pillugu ukiuni arlalinngortuni danskit tungaanniit pingaartinneqartuarsimavoq. Illersornissamut ministeri nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt peqatigalugu NATO-p qullersaanik ippassaq ataatsimeeqateqarput. Næste opgave, sikre øst samt nord. Danskit sakkutuuisa nunanit allaneersunik peqateqarlutik siunissami Kalaallit Nunaanni amerlanerulernissaat ataavartumillu nunatsinniittalernissaat illersornissamut ministerip ilanngullugu oqaatigaa. Derudover vil jeg også orientere om, at Danskit sakkutuui nunanit allaneersut sakkutuut peqatigalugit ataavarnerusumik amerlanerullutillu Kalaallit Nunaanniilernissaannut apeqqummik oqaluuserinninneq ingerlateqqinneqartoq ilanngullugu ilisimatitsissutigissavara. Issittumi sakkutooqarfiup aaqqissugaanik danskit sakkutuui sakkutuullu nunanit allaneersut siorna ilaatigut Kangerlussuarmi sumiiffinnilu allani aamma sungiusarput. Ukioq manna aamma taama sungiusarnerit ingerlanneqaqqissasut illersornissamut ministeri oqaatigaa. Ligesom vi havde i 2025, hvor vi jo så, at der var andre NATO-lande, der deltog i øvelses- og træningsaktiviteter i Grønland. NATO-mi ilaasortat allat peqataaffigisaannik Kalaallit Nunaanni sungiusarnerit 2025-mi ingerlatatta assinginik 2026-mi takoqqissaagut. Tamanna Issittumi unammillernartoqarnerani najunnerunissarput minnerunngitsumillu NATO-p ersarissumik qisuariarneruvoq. Større tilstedeværelse, ikke mindst også fra NATO. NATO-mi ilaasortat Frankrig, Tyskland, Italia, Spanien aamma Tuluit Nunaat oqaloqatigineqartut nunatsinni naalakkersuisut ataasinngormat aamma ilisimatitsissutigaat. Maanna nunani allani pisunut saassaagut. If you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers, and Kalaallit Nunaata imartaani Kinamiut russillu Donald Trumpip umiarsuaqarneraraanera taamatullu Kinamut pasilliutai pillugit Kinami nunanut allanut ministereqarfiup oqaaseqartartuata unitseqqullugu ippassaq ataasinngornermi oqaatigaa. Issittoq nunat tamalaani inuiaqatigiit soqutigisaraat. Kinap Issittumi soqutigisai, Issittumi inatsit, pisinnaatitaaffiillu maleqqissaarlugit ingerlappai. Inatsillu ataqqineqartariaqarpoq Amerikap soqutigisani piviusunngortinniarlugit nunat allat atussanngilai. Sapaatip akunnerata siuliani Kinami naalagaaffiup oqaaseqartartua assingusumik aamma oqaaseqarpoq. Trumpip nunarput pillugu tiguaanialeruttorfiani Amerikamiut innuttai akerliussutsimik takutitsisaqattaarput. USA-mimi nunasisut pillugit inatsimik sukaterisimanerup kingorna USA-p naalagaaffiisa ilaani Minnesotami arnaq 37-nik ukiulik biiliniittoq Renee Good nunasiniartunut oqartussanit ICE-mik naalisarneqarsimasumit sapaatip akunnerata siuliani aallaaneqartoq pillugu sumiiffinni assigiinngitsuni ulluni kingullerni akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Donald Trump siusinnerusukkut pisoq pillugu ima oqarpoq. And we will always be protecting ICE. ICE illersortuaannassavarput taamatullu killeqarfitsinnik nakkutilliisut inatsimmillu atuutsitsisugut illersortuaannassavagut. Akerliussutsimik takutitsisoqaleruttorfiani aamma Issittumi seqernup nuinera malunnartinneqarpoq. Dudinka-mi ullut 45 seqineqarsimanatik qilanaarisartik ullumi pimmat nuannaarput. Давно солнышко. Kiisami sivisuumik utaqqisimasarput nueqaaq. Suna tamarmi siumut saalerpoq seqerngullu qinngoqqaarnissaa utaqqivarput. Nunatsinni qimussimik sukkanniunnerit annerpaartaannut Avannaata Qimussersuanut ukioq manna Qasigiannguani pisussami Amerika aammaarlugu qaaqquneqaqqippoq. Uppernarsassuara allannikuugatta. Tassa aallarput. Aallarput. Avannaata Qimussersua 2026-mut Amerikamiut qaaqqusaasimasut Qasigiannguani takornarialerisup uppernarsarpaa. Ullaaq manna iterpugut sammineqalersimasoq tamatumunnga tunngasumik Amerikamiut tusagassiortut saaffiginnissimasut taava tassunga tunngasumik uppernarsaasariaqarpunga arlaannik mingutserinnginnissara eqqarsaatigalugu uagut takornariartitseqatigiiffitsinni nittarsaanissarput taanna suliarivarput politikkimulluunniit attuumassuteqanngilagut. Amerikamiut præsidentiata tullersortaata J.D. Vancep nuliilu Avannaata Qimussersuani isiginnaariarnissaraluartik siorna taamaatippaat. If we don't take Greenland, USA nunattalu akornanni pisoqaraluartoq Qasigiannguani takornarialerisoq qaaqqusivoq. Uanga politikkimut experience Qasigiannguaninngaanniit akulerunnianngilagut taamaallaat takornariartitsinermi suliaqarpugut aamma takusassaqqissunik maani Qasigiannguit eqqaanni peqaratta. Tassa taanna pingaarnertut suliarivarput politikkikkut pisut isummersorfiginianngilagut suliffeqarfeeqqatsinni. Jeff Landry decembarip ulluisa 22-anni 2025-mi USA præsidentiani Donald Trumpimit Kalaallit Nunaannut immikkut sinniisussatut toqqagaavoq. Taanna aamma naalagaaffiup immikkoortuani Louisianami guvernøriuvoq. Ullutsinni pisorpassuaqarpoq qaaqqusinerlu unitsinneqassanersoq aamma apeqqutigaarput. Uagut sullitassatsinnut oqaaseqarsinnaanngilagut tassa nunarsuatsinni suminngaanniilluunniit tikittut taakkua sullitassarivagut takornariartillugit. Aamma guvernørimut tunngasumik allamik oqaasissaqanngilanga. Jeff Landry qaqugu tikissanersoq apeqqutigaarput. Sullitatsinnut ataasiakkaanut oqaaseqarneq ajorpugut aamma kikkut tikissanersut ukioq manna kikkut sullisissanerigut aamma oqaatigissanngilagut. Ilulissanersut Henrik Jensen aamma Ilannguaq Berthelsen tikipput. KNQK-p siulittaasuamik Kili Jeremiassen qaaqqusini pillugu siulersuisuni oqaluusereereerunikku akissuteqarsinnaaneraarpoq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.